Леонид автомҩанызга наплакы аиҳабыс дыҟоуп. Инапы иану аҭакԥхықәра иацу еилкааны, иахьынӡалшо ииашаны еиҿикаауеит аус. Шарԥазы инаркны, амашьынаныҟәцаҩцәа ауаа рымаҵ ауразы амҩа иқәҵатәуп, еиқәыршәатәуп, дара ԥсҟы зку ргәабзиара еилкаатәуп, ибжьысыз амашьынақәа гәаҭатәуп, ирыгу-ирыбзу ԥшаатәуп. Ирацәоуп изыцклаԥштәу, аха Леонид уи зегь еилиршоит. Ҭенгиз араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа деиҳабуп, дқәыԥшуп, деилҟьоуп, ибзианы еиликаауеит ауаҩы иԥсҭазаара аиӷьтәразы раԥхьа излагатәу. Иҟаҵатәу шырацәоугьы, Ҭенгиз идыруеит, иарбан шьаҿақәоу араион абӷа иҵнахыртә аҭагылазаашьа аԥызҵо. Ҳаџьараҭ аспорт комплекс деиҳабуп, азыҟаҵаҩысгьы дыҟоуп. Аҿар зааӡо аспорт аԥыжәара амазароуп ҳәа агәаанагара имоуп. Насгьы амилаҭ аизҳаразы, аҿиаразы, агәабзиара ачаԥаразы аспорт зегь раԥхьа иргылатәуп ҳәа дахәаԥшуеит. Уи аус дагьазааԥсоит. Ҳара ҳаҟоуп ақалақь Очамчыра. Абзиара шәымаз, ари Мышныҟәоуп. Аӡын ҳҭагылоуп, аха Очамчыра ҳнеиреи амш аҟәандареи еиқәшәеит, амырхәага хааӡа иԥхоит. Абас Мышныҟәа апроект хацсмыркыргьы, уамак амшқәа рҭагылазаашьа сацклаԥшӡомызт. Ҳәарада, ҳнеиааира амш аилгара акыр иарманшәалоит. Ара иқәынхо ауаагьы агәыбылра, аԥхара зҵоу ракәны сгәы иабеит. Ақалақь санналаԥшоуп саназхәыц, акыраамҭа арахь сшымаацыз. Сара сеиԥш иҟоу шәрацәаҩызаргьы ҟалап. Убри азы исҭаххеит сзыхьӡо, избо, исаҳауа, исныруа зегьы шәара шәызнагара. Ақалақь хәыҷы ҳәа иазгәдууны иазырҳәоит ари аҭыԥ иқәынхо. Иара убас иаҭаауагьы. Азныказы ари ақалақь қәыԥшушәа угәы унарбар алшоит. Аха археологиатә ԥшаарақәа агәра ҳдыргоит ари ақалақь ажәытә шьаҭақәа шамоу, ишжәытә ҭыԥу. 1935 шықәса рзы Очамчыра ихацыркын еицырдыруа археологиатә ԥшаарақәа, Куфтин, Соловиов, Иващенко ҳәа археолог дуцәа алархәны. Ақалақь ахаҭа аҭоурых ду амоуп. Уаҵәҟьа иааԥшит ихьшәоу аџьаз аамҭа азыҳәаны инхауаз ауаа рышьҭамҭақәа. Уи ихьшәоу аџьаз аамҭа ҳәа изҵазкуа, уи 10-тәи, 8-тәи, 6-тәи ашәышықәса аҟынӡа ҳиара ҟалаанӡоуп сызҿу, абас еиԥш иҟоу ажәытә иҭоурых иҵегьы иаҳа ижәытәтәиқәагьы еиуеиԥшым аԥшаахқәа ҟалахьеит, уи абни кәарак ииасуеит, Чани кәара ҳәа изышьҭоу, уи амшын иахьалало аган акәша-мыкәшагьы аԥшаахқәа ааԥшын, аҭыԥ аҿы еиуеиԥшым аамҭақәа азыҳәаны ауаа нхауан. Иҭҵаауаҿы инхо ауаа рышьҭамҭақәа нхеит, хымԥада. Нас анышәынҭрақәа ҭҵаан, ибзианы, имаҷымкәаны анаплыхқәа иҵәахны иахьыҟаз, ус еиԥш иаақәаз ҭҵаақәаз ыҟоуп, ажәакала, ус еиԥш ишаауаз, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны, абри антикатәи аамҭа азыҳәаны иҟалеит, ақалақь шьақәгылеит. Иԥхьаӡоуп қалақьны, антикатә қалақьны, Гиуенес ҳәа изышьҭоу ҟалеит, 6-тәи ашәышықәса алагамҭа азыҳәан рҳәоит, аха хымԥада 6-тәи ашәышықәса ҳиара ҟалаанӡа Псевдоскилак ҳәа изышьҭаз антикатәи аҭоурыхҩы иҩит абас еиԥш ақалақь шыҟоу, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны еиуеиԥшым ақалақьқәа, Кавказ акәша-мыкәша иҟоу, абни амшын ҿықәа аан иҟоу ажәытә қалақьқәа антикатәи аамҭа иатәу аимак-аиҿакқәа ахьыҟоу, Агиуенес азыҳәан аҭыԥ ишьақәгыланы иахьыҟоу еимакыда инхеит, аӡәгьы далацәажәаӡом, уи уа иҟаӡамызт ҳәа. Исҳәарц исҭаху, нас, ахәаԥшыҩ изыҳәаны, уи ажәытәтәи антикатәи ақалақь ахьыҟази иахьатәи ақалақь ахьыҟоуи маҷк еивоуп. Иахьатәи ақалақь Очамчыра ахьыҟоу ашьақәгылара иалагеит 19-тәи ашәышықәса алагамҭа азыҳәаны. Усҟаноуп ақалақь ҿианы, нас ақалақь сахьа аахәаны, амҩадуқәа алданы, ибзианы апроект бзианы иҟаҵан. Иҟаҵоуп иахьагьы ақалақь анцәа иҟынтәи, иҿиоит, аҿиара амҩа иануп. Аҿиара ҳаракы змаз усҟантәи аамҭазы ари аҭыԥ беиан аҩныхьыҵәцарақәа, асасааирҭақәа, аҽыкәабарҭақәа. амфитеатрқәа, аныха баақәа. Очамчыра иазкыз аҭоурых ҳанаԥхьоз, абасҵәҟьа аҿиара амазма ари аҭыԥ ҳәа агәаанагарақәа ҳазцәырҵуан. Очамчыра аамҭа-аамҭала аҭыԥқәа ҭацәуан, нас еиҭа хаҭәаауан, еиҭаҭацәуан. Уи зыхҟьоз, иаҳҳәап, ачымазарақәа ракәзар ауан, мамзаргьы ашәарҭара ианҭагылоз акәзар ауан. Еиуеиԥшым ахҭысқәа, еиуеиԥшым аҭоурыхқәа ирыхҟьон ус еиԥш иҟаз анеиааира. Еиҭах иааиуан. Уи амшын ҿықә аҟны инхоу ажәытә қалақьқәа ус еиԥш иоуп, шамаха ақалақь зны иԥсуеит, зны иҷҷоит, ԥхьа ицауеит. Уи азыҳәаны уи џьашьатәу ҳәа егьаҟаӡам, иара ҽазнык исҳәахуеит, абанҭ ах-ҭыԥк, ах-хәык хәны иҟаҵоу аҿы, ажәытәтәи антикатәи ақалақь иахьаҟаз, иахьа ааигәоуп ауаа анынхаз, избан уи ауп, уаҵәҟьа иҟарҵо иалагеит, аӷбақәа ахьаангылоу, арратә ҵак змоу аҭыԥ, усҟан абанҭ ахәқәа ҩба ықәырҳәеит зынӡак иаҟаӡамкәаны, ашьҭамҭа иахьа умбауа. 10-тәи 10-тәи шәышықәсқәа аҳиаратә ԥхьаӡаразы ахыхьчаратә ргыламҭақәа, абаашқәа, аханқәа авизантиатәи абырзен ҭуџьарцәа рыла иргылан. 10-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз аԥсуа аҳ Леон Ахԥатәи иргылеит Бедиатәи аныха абаа. 10-тәи инаркны 16-тәи ашәышықәсанӡа аҩбатәи ашаркара ҳәа иазырыԥхьаӡоит ари аҭыԥ азы. Ақалақь аԥсы ҭалоит ахәаахәҭра амчала. 13-тәи 14-тәи ашәышықәсқәа рзы Гьуенестәи ауаҷарқәа рымчала еиҿкаан зымҽхак ҭбааз аилахәаахәҭратә усқәа Кавказ зегь зымҽхазкуаз. Анаҩстәи ашәышықәсқәа рзы Османтәи аимпериа арҭ аҭыԥқәа анапахьы иаанагоит, аамҭала иатәнатәуеит. Аха абра иазгәаҭатәуп, аамҭак азы ари аҭыԥ уааԥсырала ишҭацәуа. Аҟәара иаԥныз аҭыԥ зегь бнарахоит, шыцрахоит. Ҭырқә бызшәала ашыцра Шамшир ҳәа иашьҭан. Убри азы ари аҭыԥ Ошамшир ахьӡхеит, ишнеи-шнеиуаз Очамчырахь иагьиасуеит. Оумакала иԥшӡан аҟәара, иԥшӡан иара ашыцра, аҭыԥ уаҩ даднаԥхьалартә иҟан. Убри азы акәхап 18-тәи ашәышықәсқәа рзы ара аҭауадцәа Чачааи, аамысҭцәа Маанааи Кәызмааи аԥхынтәи ртәарҭа ҭыԥқәа еиҿкааны изыҟарҵаз. Ара рыԥсы ршьон, арҭ аҭыԥқәа убас еиԥш ибзиан. 1916 шықәса рзы Очамчыра қалақьхоит, уи астатус анаршьоит, араион зегь иагәыцәны иҟалоит. Ақалақь аҩныҵҟоума, ақалақь азааигәароума, ажәытәан Гьуенес ҳәа ззырҳәо, Дырмит Гәлиа ишиҩуаз ала, Аԥсны аҭоурых аҿы ишиҩуаз ала, Биана ҳәа изышьҭаз аума, Биана ҳәа изышьҭаз аума, убраантәи иаауеит ҳәоуп Гьуенес ахьӡ шиҳәо, абырзенқәа иртәӡам уи ахьӡ ҳәа абас иҩуеит. Антикатәи аамҭа азыҳәан амаҭәарқәа ԥшаауп. 6-тәи 5-тәи шәышықәса ирыҵанакуа ҳаира ҟалаанӡа. 5-тәи 6-тәи ашәышықәса ирыҵанакуа, абжьаратәи ашәышықәсқәа ирыҵанакуа амаҭәарқәа ԥшаауп. Сергеи Шамба Очамчыра абаӷәаза ҳәа иахьыҟоу азааигәара ажәытә ауахәама иԥшааит. Уи ауахәама ахаҭа даара акрызҵазкуа аҭоурых аҿы. Аиԥш зеиԥшу Аԥсны даҽак ԥшааӡам. Очамчыра амрагылара аганахьала иахьа Елыр ақыҭа иаҵанакуеит, аха ажәытәтәи Гьуенес аныҟаз, мамзаргьы Биана аныҟаз иаҵанакуазар ҳәа агәҩара ҳамоуп Елыр аныхабаа. 10-тәи 11-тәи ашәышықәса ирыбжьанакуеит. Елыр аныхабаа убриаҟара амч амоуп, уажә иаҳҳәап, Очамчыра араион, мамзаргьы Абжьоуаа рганахьала, абзыԥқәа рганахьала Гәдоуҭа араион Дадрыԥшь ныха дуӡӡа амч шамоу еиԥш, амрагыларахь Елыр ныха амч ӷәӷәоуп ҳәа нарҳәоит. Иара аԥсыцқьа Гьаргь ихьӡ ахоуп. Аҭырқәцәа Аԥсны инаанагаз даара ирцәымыӷхеит убри, убри сҳәар сҭахуп сара. Ҭырқәак абри аԥсыцқьа Гьаргь имш азыҳәан аԥсуаа аниуан, ирзымдырӡакәаны ацә шкәакәа, аанда излаҭалаз, изланеиз рзымдырӡакәан иҭалон, убри ԥсаҭатәыс иҟаҵаны иршьуан. Убри акәац хәшәуп ҳәан, инеиуаз зегьы ирырҭон. Шықәсык убри акәац аҟазаргьы, имыруакәан, имҵаамкәан иҟазаргьы, ибжьысӡомызт, убыс амч рыман. Ҭырқәтәылантәи иааз аӡәы, уи ишәҳәо закәи ҳәан дахыччеит. Сара агәра згоит, иҳәеит, сара сыцә сыҩнашҭа иҭоу, иҳәеит. Абри амш азыҳәан абри ҟалозар, иҳәеит, убысҟан агәра згоит, иҳәеит. Бзиоуп, рҳәеит. Абри аныҳәара анааиз дрыманы ианнеи, ицә цәыԥшӡак, иара ицә ашҭа иҭан. Иара аԥсылманра нышьҭеиҵан, ақьырсианра идикылеит. Сара, иҳәеит, аринахыс қьырсиануп, Ҭырқәтәылатәи аимпериа, Османтәи аимпериаҿы иахьынӡақәнаго, иахьынӡасылшо ақьырсианра рыласырҵоит сара ҳәа абас, избанзар убриаҟара агәра игеит. Абри аҩыза аҭоурых амоуп, уи ауахәамақәа зегьы рҿы иамаӡам. Исҳәар сылшоит сара, Мықә аныхабаа дуӡӡа ус иоуп, Аԥсны акәым, адунеи ақьырсиантә ҟазара ҳҳәар ҟалоит, аргыларатә ҟазара аҟны, иаҳҳәап, хә-нефк змоу, аџьар сахьа планс измоу, даҽаџьара иуԥылаӡом. Иуԥылозаргьы, аамҭала Мықәтәи иаҳа ижәытәтәиуп, иаҳҳәап, Берзентәыла иуԥылозар, уи 10-тәи ашәышықәса анҵәамҭа азыҳәан иҟаҵоуп, мамзаргьы 11-тәи ашәышықәса алагамҭазы иҟаҵоуп, даҽа қалақьк аҿы уԥылозаргьы, мамзаргьы, иаҳҳәап, Украина, Киев еиԥш иахьа аҽаџьара, Чернигов, Мықә андыргыла ашьҭахьы 50, 80 шәышықәса анҵа ашьҭахьоуп аргылара ианалага, хә-нефк инаиҳаны иҟоу змоу аныхабаа аргылара. Асовет аамҭақәа рзы ари ақалақь аҟны аус ауан ахәшаржәпарҭатә, аконсервтә зауадқәа, ҩ-чаи фабрикак, аҭаҭын ферментациатә наплакы, аагалыхратә комбинат, аԥсаатә фабрика, аихамҩатә аангыларҭа уҳәа убас ирацәаӡаны. Урҭ аусурҭа ҭыԥқәа зегьы, ҳәарада, ауаа днаԥхьалон, изуазгьы ыҟан. Ари ақалақь аҟны иахьа маҷк иуадаҩуп аҭагылазаашьа, ауаа рынхашьа, рынҵышьа. Уи зегь зыхҟьаз, ақырҭуа мпыҵахалаҩ Аԥсны итәитәырц еибашьрала данақәла, ари ақалақь ааха ӷәӷәа аиуит. Иԥҽын арҭ аагалыцқәа зегьы. Уи ихаҿы изаамго аиҭашьақәыргылара уадаҩны гыгшәыгҵас зегьы еилаԥыххаан. Ҳәарада, адунеи зегьы аҟны ишыҟоу еиԥш, аибашьра анаҩстәи аԥсҭазаара ашьақәыргылара маҷк иуадаҩуп. Убри азы акәхап ари ақалақь аҟны ауадаҩрақәа рацәаны изыҟоугьы. Аибашьра ашьҭахь абра ихыҵыз, ихыҵны аҽа қалақьқәа рахь ицаз ауаа рацәаҩуп. Избан уигьы зыҟалаз, нас, уаанӡагьы ара аԥсуаа маҷны инхон. Имаҷын, 15% ракәын, егьырҭ зегьы, нас, ара ижәбоит, аҩнқәа иԥҽны игылоу, ибганы игылоу, абри зегьы аибашьра иахҟьаз ауп. Ус иааихҵәаны иуҳәозар, иахьа абас ашықәси рыбжьара инакылсны агәақьҳәа аус руа, ауалафахәы роуа, убри аҩыза аусқәа ыҟаӡам. Нас, саҭамыз, нас аналогқәа зларшәои? Ну, аналогқәа ршәоит урҭ, абри апенсиак роуеит, ҽак роуеит. Абри нас, абыржәы исҳәоз зегьы аус рмоуа ҳәа акәӡам ишыҟоу, аха изыхәҭоу зегьы аус руртә иҟаӡам. Аҭагылазаашьа рымаӡам. Аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Ҳара абыржә ҳаҿуп, абра аӡӷабцәа ани ари аус зуа иаҿуп, абыржәы ҳара аилкаара ҳаҿуп абри аус зуртә иҟоу зықәра аҵанакуа аусуцәа ртәы абри аилкаара ҳаҿуп. Нас шаҟаҩы аус руа. Абра аусурҭақәа ҟалар, егьир нас ауаагьы иаҳа игьежьуеит, нас ауаҩы аҟәрышь ахьиоуп дахьцо, ҿык аусқәагьы иманшәалахар, ауаагьы ҟалоит, зегь ҟалоит, ара аҿар бзиа иҟоуп, игәаԥӡа зегьы маншәалахоит ҳәа абас агәаанагара сымоуп. Аха сара излагәасҭаз ала, ара иқәынхо бзиа ирбоит иахьааӡаз, иахьрызҳаз рықалақь. Иахьынӡарылшо уи ашьҭыхра иазааԥсарц рҭахуп. Ирҭахуп ари ақалақь аҟны рыԥсҭазаара бзиахарц, рынхашьа, рынҵышьа маншәалахарц. Убри азы ирылшо зегь ҟарҵоит ари ақалақь ашьапы иқәдыргыларц азы. Аибашьра ҟалаанӡа асовет мчра ду шьақәгылан ианаҟаз, Очамчыра иаҟаз аҩыза иахьа ишаҟам иубартоуп. Даара аха ду анаҭеит Очамчыра араион, нас иҟоу шыҟоу жәбоит, аҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит, аха иара усгьы Очамчыра иқәынхо ажәлар ргәы камыжькәа, иахьагьы Очамчыра камыжьӡакәа, рақалақь камыжьӡакәа инхоит, нас дасу илшо ала ихы дахәоит, ишилшо ала иҭаацәа ныҟәигоит. Иахьа нас Очамчыра абиуџьет шьақәырӷәӷәаны измоу, нас абиуџьет алагала ҟазҵо, убри рзы анаплакқәа иахьа 127 наплак аус ауеит Очамчыра араион ааны. Аха абри апандемиа иахҟьаны аихьӡарақәа змоу ҳәа ззуҳәо 90 наплак ауп иҟоу. иахьала. Ус аҳәынҭқарра иатәу абри анаплакқәа, 17 наплакы ауп Очамчыра араион аан. Нас зынӡа аусура акы аҟам ҳәагьы узҳәаӡом. Ақалақь аан абыржәы иуҳәозар, абра иоуп апассажир мҩаԥызго наплакы, нас уагьы 100-ҩык рҟынӡа аус руеит амашьына ныҟәцаҩцәа. Абра иоуп хә-заводк аԥсыӡ акамашьы иакны излаго, нас убрагьы 50, 80-ҩык рҟынӡа аус руеит ахә-заводк рҿыгьы. Нас еиҭа абра порт ҳәа иахьашьҭоу убра арацәа ааганы, брикетны иҟаҵаны, Аԥсны иалганы иргоит, убрагьы нас ԥыҭҩык абас 40-ҩык раҟара аус руеит. Нас аусурҭа ҭыԥқәа маҷуп, аха иҟоу ахәыҷы ала ауаа еихьӡартә иҟоуп, нас иҳагу иҳабзоу еиҳа ыҟоуп, нас сгәаанагарала абра аԥсҭазаара маншәаланы, ибзианы, зегь рыла абас иҟаландаз, ажәытә ишааз иҟаларц азыҳәан, нас уи аҳәынҭқарра азхьаԥшроуп араион, нас иҟарҵо маҷым, аха еиҳагьы нас алагала ҟаҵатәуп. Ауаа рыԥсҭазаара, нас уи ҳәарада, ауаҩы иԥсҭазаара бзиахарц, нас ихы дахьӡартә, иҭаацәа ныҟәигартә еиԥш, нас усурҭак имазароуп, иҩны ддәылымҵуа. Еиҳараҩык Очамчыра ақалақь аҿы инхо, араион аҿы инхо, нас аԥхын абри аԥсшьацәа анаауа ицаны, нас егьырҭ ақалақьқәа рҿы, Гагроума, Гәдоуҭоума, Пицундоума, Афон Ҿыцоума, убрахь ицаны аус руеит, нас мааҭқәак дырҳарц азыҳәан рҭаацәа ныҟәыргарц. Нас ара ҳраионгьы, нас ишыҟоу жәбоит, иара аҟәарагьы шыҟоу жәбоит, иԥшӡоуп, ақалақь иаҵанакуа аҟәара 4 километр аҟоуп. Абри ишахәҭоу иазнеины, нас абра аԥсшьаҩы даауа, иԥсы ишьо, абри зегьы шьақәырӷәӷәаны, ибзианы, нас ауаҩы инапы, ишԥарҳәо, аџьабаа дбалан зегь ҟаҵазар, абрагьы аԥсшьаҩы даап. Ирҳәоит, абра џьара ачаӡырҭа бзиа ыҟоуп ҳәа. Уахь сцар сҭахуп. Абри ачаӡырҭа аргылара ҳалагеит 2007 шықәса рзыҳәан. Сергеи Васильевич акәын иҟаз усҟан. Ажәытәтәи азавод аҟын акәын аус ахьаауаз, сара уброуп иахьсыдыскылаз ажәытәтәи азавод. Ажәытәтәи азавод ахыб амамызт, в общем, еилаҳан иҟан. Ну, царҭа ҳамаӡамызт. 300-400 чаха акәын ирӡуаз азавод аҟны, 28-ҩык аус руан. Ҩымш раԥхьа, в общем, хҩык аусура аанрыжьит. Избанзар, ауаа рацәоуп. Аус зуа рацәахеит, ара 22-ҩык аус руеит. 22-ҩык аус ахьыруа, алҵшәа аҟазароуп, алҵшәа аҟазароуп. Иара азавод ахаҭа адоход амаӡам, убыточная. Ахы абартә иҟоума, ахы абартә иҟаӡам? Ахы абартә иҟаӡам уажәы. Аналогқәа азшәаӡом. Избанзар, есымша ача 24 мааҭ иаԥсоуп. Ача 24 мааҭ ҳәа ҳара ианыҟаҳҵоз ачашыла иаԥсан 20 мааҭ, иахьа 28 мааҭ иаԥсоуп килак ачашыла. 1400 мааҭ иаԥсахеит сакьк ачашыла. Уи адрожж иацлеит, амасла иацлеит, алашара ахә иацлеит, абензин ахә иацлеит, зегь рыхә ацлара иаҿуп, ҳа ҳахьӡаӡом. Абри есымша ачахә анышьҭаҳхуа, ари ҳәарас иаҭахузеи, аҳәынҭқаргьы иҭахӡам, ҳаргьы ҳҭахӡам, аӡәгьы иҭахӡам, ари ажәлар аԥара рацәаны ирымазар, ача 60 мааҭ иаԥсазаргьы иаархәон. Аха ари ача раԥхьа ауаҩы иифаша фатәуп. Убри аҟынтәи ахә ашьҭыхра аполитика аӡәгьы игәаԥхаӡом. Араионқәа рахь ишәҭиуа, мамзаргьы ақалақь азхара акәу? Ақалақь мацара акәӡам, ҳара Галгьы иаҳгоит, Араду иаҳгоит, Гәыԥ иаҳгоит, Рацаӡыхь иаҳгоит, абас ақыҭақәа рахь ижәӡыз шәҭироуп. Иаҳҭироуп. Иҳамҭир ҟалаӡом, иаҳҭироуп. Очамчыратәи амҩанызгатә наплакы даара ибзианы, еиҿкааны аус зуа ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ уахь имҩахыҵит, ҳагьиҿцәажәеит анаплакы анапхгаҩы. Ашьыжь асааҭ 5 инаркны адиспетчер амедеҳәшьа аауеит, аус руеит, иааиуа идавление ршәоит, идавление имазар дааныркылоит, ихихуама, ишора гәарҭоит зегьы, дыҭрыжьӡом, арезерв иҳамоу убри дәықәҳҵо. Егьыс даҽа дара рреисқәа зегьы ирдыруеит. Иахьцо уаха разарядка ҟаҵаны, ателефон ҳасны зегьы ираҳҳәоит, иахьа абри арейс шәа ишәтәуп, абрахь шәцоит ҳәа. Ақыҭақәагьы ус, Очамчыра араион абжеиҳара зегьы-зегьы ҳара ҳауп рымаҵ зуа. Ақыҭақәа, ақалақь аҩныҵҟа? Ақалақь аҩныҵҟагьы аус ҳуеит. Убри амашьынақәа аԥхьа иҳарҭаз автобусқәа иажәхьеит, 15 цыра ахьыҟаз, 12 рҟынӡа ҳааит, аха акы ҳара ҳхала иааҳхәеит, аҳәынҭқар иҳаимҭеит, акгьы ҳхала агараж иҟанаҵаз аџьабаала иаахәаны аус аҳруеит убригь. Уажәы иҳарҭеит хә-автобуск аҿыцқәа. Урҭгьы аус руеит, зегьы рреисқәа рымоуп, рреисқәа рахь иныҟәоит. Знык ала шаҟа машьына ҭыҵуеи агараж? Иахьа иҭыҵуеит 20, 25 машьына. Уа иҟоуп рыночный, нерыночный ҳәа, убри рыночный аан иаҳа хәыҷык ирацәоуп, нерыночный аан хәыҷык иаҳа имаҷуп, убри амшқәа рзыҳәан убыс. Шаҟаҩы еидкыланы абра аус руада? 90-ҩык раҟара аус руеит абра, аренда иҳамоугьы рыла, аҳәынҭқар имашьынақәагьы рыла, 80-ҩык раҟара. Ишԥаҟоу аԥсҟы зку иус? Аԥсҟы зку иус даара аџьабаа ӷәӷәа имоуп. Иахьа апассажиропоток ҳәа ҳазҿу даара имаҷуп Очамчырантәи Аҟәанӡа, ақыҭақәа рҟынтәигьы Аҟәаҟа ицо даара имаҷуп, хҩык, ԥшьҩык, уаҳа еиҳаны ианимгоуп, аха ажәлар рымаҵ иуроуп, дцоит, даауеит. Ҳара ҳныҟәарақәа ирыццо, иаҳҭаххеит ҳамҩахыҵырц аџьармыкьахь. Сара избар сҭахын уа ихәаахәҭуа, ирҭиуа, иаархәо закәу. Аха аџьармыкьахь ҳаннеи, ицашаз цахьан, аӡәык-ҩыџьак рыда. Убри аҟынтә аџьармыкьа аҩныҵҟа иҟаз адәқьанқәа ҳрыҩналеит, иаҳбеит, уа аус зуаз ҳрыҿцәажәеит. Зныкыр иҟалахьоума шәааны акгьы мҭиӡакәа шәцо? Ну, хәыҷык всё равно иаҳҭиуеит. Уи зынӡа акгьы ҳамҭиӡакәан, мамоу, ус иҟамлаӡац. Абра ишәҭиуа шәныҟәнагома, ишԥаҟоу? Ааи, конечно. Са исызхоит. Амыцхә сымаӡам, аха исызхоит. Ишԥацо шәара шәхәаахәҭра? Зны ибзиоуп, зны рацәак ицәыцәгьоуп ажәлар. Еиԥшӡам, есымша еиԥшӡам. Зны-зынла ҟәрышь, ишԥасҳәари, ианрызхо ыҟоуп, ианрзымхо ыҟоуп, ианмаҷу ыҟоуп, уалла ианыргогьы рацәоуп, ҟаҳҵари. Ақалақь аҟны инхо уалла изго рацәаҩума? Ишԥарацәаҩым, даара ирацәаҩуп. Ақыҭауаагьы иргоит, аха урҭ иаҳа имаҷуп, ақалақьуаа ирацәаҩны иргоит. Убри убыс изышәҭу ижәдыруа роума? Иаҳдыруа роуп изаҳҭо, иаҳзымдыруагьы, ианҳаҳәогьы, иҳазымдыруагьы ираҳҭагәышьоит, ҳабацари? Ирышәҭоит, аха иаарго? Иааргоит, ааи. Иарбану еиҳа ирҭаху, изызҵаауа, иаархәарц изышьҭоу? Афатәу, афатә ҳара нас ара амаҭәа ҳҭиӡом, афатәоуп. Афатә зегьы рхы ргоит ажәлар. Зда ԥсыхәа амам, ҽашыла, шьақар, егьи зҳәаз еиԥш, нас акартош, иҟоу зегьы, афатә зегьы. Ишԥасҳәари, нас ашәыр уиаҟара, нас ари ауаҭах иҩноу, урҭ иаҳа аурыс жәлар, урҭ иаҳа нас ашәыр ргоит. Ари ҳа ҳаԥсуаа нас дара рхатәы рымоуп, ари акартош, акапуста, абурак, амаркова, это же аҟантәи иаарго, ари иаазырхуа дубап, иаазымырхуа дубап. Ашә ааргоит, ашәаӡ ааргоит, аилаҵ ааргоит. Имаҷуп, аха иааргоит, ишԥаарымго? Изыԥсоу иахьа шәа шәеилаҵ абра? Ҳара ақыҭа аҟынтәи иаарго 500 мааҭ ҳәа иҳарҭоит акьыла, 550 ҳәа иаҳҭиуеит ҳара. 550. Ақыҭа аҟынтәи иаарго 500 ҳәа иҳарҭоит. Даже ақыҭаҿ сцаны, абыржә сара иахьа Мыркәыла сцаны, убра иаасхәоит 500 мааҭ ҳәа. Сымҩа сцара, саара, сбылтәы, нас ари иаҳҭиуеит 550 ҳәа. Уаҵәтәи аԥеиԥш злахьынҵахо аҿар рааӡара знапы иану аҭаацәа рзы аҵак ду амоуп сгәахәуеит аспорт ахырхарҭа. Аспорт уи амахашьахара ӷәӷәага мацара акәӡам, амчхара змоу ауаҩы иааӡагоуп. Жәытәнатә аахыс Очамчыра еиҵарааӡон аспорт бзиа избоз аҿар. Ашьпылампыл асыҩцәа, иаҳҳәап, Витали Дарасилиа иеиԥш иҟаз, зыхьӡ хара инеиҩхьаз. Очамчыра ҳаннеи, зегь реиҳагьы сара исҭахын еилыскаарц, Ишԥаҟоу аспорт аҭагылазаашьа уажәы? Ирҭахума аҿар аспорт рҽадыԥхьалара? Ҳагьымҩахыҵит аспорткомплекс ахь. Абри, нас, комплексны иԥхьаӡоуп иара, гостинично-спортивный комплекс ҳәа, араҟа, нас, асааирҭагьы аҭыԥ ыҟоуп, и зал бокси, зал борьбы ҳәа абра ишьақәгылоуп. И аспортшкола аҟынтәи абра ахәыҷқәа рҽазыҟарҵоит. Ара абокс аҿы ҩыџьа атренерцәа ыҟоуп, ҩ-гәыԥк рыла ишоуп. Ҵаҟагьы, нас, азал борьбы уа ҳшәнеихьеит, ижәбеит, уаагьы ҩ-гәыԥк рҽазыҟарҵоит ахәыҷқәа, нас уа азаҟаҵаҩыс соуп иҟоу. И, нас, абри асбор ҳасаб ала, нас, асборныйқәагьы, нас, абра инаауа ыҟоуп, рҽазыҟарҵо ыҟоуп. Ишәзаауада? Аицлабра напы мҩаԥысуа, нас, ачемпионат Абхазиа аума, џьара международный турнирк аума, асасцәа наауа ыҟоуп Аԥснынтәи, нас, зҽалазырхәуа атурнирцәа абра иаанкыло. Ара асбор ҳасаблагьы имҩаԥыргоит, нас, ҵыԥх акаратистцәа имҩаԥыргеит, агимнастцәа аҟан, самбо аҟан, Санкт-Петербург аҟынтәи ҳаргьы ақәԥаҩцәа, нас, Аԥсны иаҵанакуа ахәыҷқәа иреиӷьқәа ааизганы абра 15 мш асбор мҩаԥаҳгахьеит. Ахәыҷқәа анаажәго иахьынхо рымоуп, иахьыцәоу, иахьышьҭало, абри акомплекс шәхы иашәырхәоит, усоума? Иҟоума убыс еиԥш аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, мамзаргьы ишәзеиҿкаауама убыс еиԥш аҭагылазаашьа, абри акомплекс ахыҭнаго, иҵегь ақалақьқәа рҟынтәи иааны абра рҽазыҟарҵо, избанзар ара амшын ыҟоуп, ара аҳауа зҩыдоуп, ара аҭагылазаашьақәа ыҟоуп, убри азы иаҭахуи? Убыс еиԥш аизыҟазаашьақәа ҟалартә еиԥш. Аизыҟазаашьа ҟалартә еиԥш, нас, еибадырлатәуп, абас турнирқәак еиҿкаалатәуп, ирацәажәалатәуп, идырбалатәуп, иаагалатәуп. Насгьы иара ауаа иаҳа иадызгало, нас, иара абраҟа зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа реиҩызара ҳаракхар, нас, урысшәала уҳәозар, руровень бзиазар, чемпионқәа ыҟазар, ауаагьы ала, нас, егьырҭ акомандақәагьы, акоманда ныӷәӷәа ахаҭа иааны, дара ирацлабыртә еиԥш иаҳа интерес роуеит. Нас иахьа абра аҭагылазаашьа, нас, ижәбоит, иҟоу ахан идыргылаз, ҳгәаҟуан, даараӡа проблеманы иҳаман иара азалқәа. Ҳахьҽазыҟаҳҵоз ҳамаӡамызт именно абри бокс аборьба иазкны. 2013 шықәса рзын абри, нас, обиект идыргылан, абас иҳарҭеит. Иахьагьы, нас, акомандақәа еиҿкаауа, нас бокс иаҳа уажәоуп аӡәы атренер сынтәа далагеит, ҩба шықәса ҵуеит далагеижьҭеи, аха уигьы, нас, реиҩызарақәа цәгьаӡам, ибзианы рхы аадырԥшуеит. Ахәыҷ бзиақәа ыҟоума? Ахәыҷ бзиақәоуп. Ари ақәԥаратә иалоу акоманда хәыҷқәа бзиақәоуп, Урыстәыла иааихьан, жәларбжьаратәи турнирқәа иалахәын, ара Аԥсны излахәқәоу турнирқәа рыбзианы рхы аадырԥшуеит, ачемпионцәагьы ыҟоуп, зныкым-ҩынтәым иааиқәаз ахәыҷқәа бзиақәоуп. Ус иалшәыԥшаауама, ашколқәа рҟынтә ишәыԥшаауама, рхала иаауама ахәыҷқәа, ишԥаҟоу убри? Рхала иаауеит, нас сынтәа убри ҳгәы иҭан иара апрограммагьы иалагӡаны, абри ПРООН ҳәа иҟоуп, специально убри апрограмма убрахь ҳҩын по развитию физической культуры и спорту, абри ашкол, нас ақыҭа ашкол хацыԥхьаӡа инвентар роуртә еиԥш иҟаҳҵеит, избанзар, убригьы нас программала ишьақәгылан, нас аинвентар рыҭа, нас хәыҷы-хәыҷла убри ҳнеины ҳахәаԥшуа, нас ахәыҷқәа бзиақәа иаҳа, нас аспорт иазҟазоугьы убас программала иҿкааны сынтәала ҳгәы иҭан, аха абри нас аҽымҩазара иахҟьаны убри хәыҷык. Абри ахыбраҟны шаҟаҩ ахәыҷқәа аспорт рҽазыҟарҵои? Ара ҩ-гәыԥкоуп, 30-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа абра азал аҿы абокс аҿы. Ари азал аҿы. Ҵаҟагьы убас, нас, ана, нас, анахьгьы ҳандәылҵлак уи жәбоит, игровой зал ҳәа иҟоу, нас уаагьы ахәыҷқәа рҽазыҟарҵоит, нас стадион, футбол ҳамоуп, уа ԥшь-гәыԥкоуп, зегьы ааидукылар 300-ҩык иреиҳаны иоуп. Иахьа вообще группала уԥхьаӡозар, 19 группоуп иахьа рҽазыҟазҵо, постоянно ахәыҷқәа иахьныҟәо, нас, Еиҳаб-еиҵбыла. Еиҳаб-еиҵбыла, нас, возрастла абас. общем, у нас количество, у меня вообще две группы, старшая, младшая группа. В младшей группе около 10 человек, старшая группа 15 человек. Вот так. И занимаемся, ну как, вот сейчас эти вот, они более занимаются уже более к соревновательным процессам. Младшая группа, это более игровой процесс, чтобы они втягивались тихо-тихо. У нас есть уже, которые по четыре, по пять раз чемпионами Абхазии становились. На Северный Кавказ ездили, чемпионы Северного Кавказа, чемпионы Южного федерального округа, чемпионы международных турниров у нас есть. В позапрошлом году Тарба Алмаз и Якубоглы Алан участвовали на чемпионате мира в Казахстане. В неделю три раза у нас тренировки. У младшей группы стабильно три раза, а у старшей группы тоже три раза. Но у меня есть группа, вот на сегодняшний день, вот сейчас мы 25 числа в Москву собираемся на турнир. Вот едут Липсая, Тарба, Якубоглы, Джопуа, Дамбаев, кто ещё? Вот они едут, вот у них каждый день тренировки. Вот перед соревнованием тренировки каждый день, они каждый день готовятся. Ҳаиҳабы, акультура аҟәша аиҳабы аԥхьа днаргыланы, ҳнапы еикәыршаны аус еицаҳуеит. Ҳара иҳадаҳкылахьеит асасцәа ирацәаҩны, аиаша шәасҳәап. Нальмес еиԥш иҟоу академический ансамбль Нальмес, Зыкина лыхьӡ зху Россиа ҳәа иҟоу Симд. Ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа риубилеиқәа ирацәаны, Баграт Шьынқәба дуӡӡа иазгәаҳҭахьеит, асасцәа ҳадаҳкылахьеит. Апроблемақәа иҟоу аԥхьа иргыланы аусу, дасу иусу, инапы иану аус цқьаны инаигӡар, апроблемақәа зегьы узымӡбаргьы, хәыҷык аԥхьаҟа инауцап ҳәа агәаанагара сымоуп. Дасу иус дызҿу ҟаиҵароуп. Убыс убри азы агәаанагара, аидгылара, ҳҳәоу еиқәыршәара, аԥхьа иргыланы ауаҩытәыҩса дахьыҟам аԥсҭазаара заҟалаӡом. Ауаа ыҟазароуп. Ауаа маҷуп, иаша шәасҳәап, Очамчыра араион инхо. Иара акультуратә хан аҿгьы зны-зынла аконцерт бзиақәа аныҟоу иааиуа маҷуп. Ауаа уи иқәынхо ахьмаҷу иахҟьаны иҟоу. Ауаа уаҩы дахьыҟам, иара аекономикагьы узыҟаҵаӡом, иара хырхарҭас иҟоу зегьы егьузышьҭыхӡом. Аусурҭа аныҟалалак, Аҟәа цаӡом, хәыҷык Пицунда, Гагра, нас иҳамбо араион аҟынтәи ирацәаҩны Аҟәа аус зуа ыҟоуп. Абраҵәҟьа иҟоу еиқәырхазар, абыржәы ансамбль дуӡӡа абри иҟамзар, 50-ҩык иахьа аус ахьыруа, абри астудиақәа исҳәаз зегь, абра ахан аҿы 200-к, 300-к рҟынӡа иахьа ахәыҷқәа инаркны адуқәа рҟынӡа аус рбеит. Абарҭ абри ҟамлар, абри ҳмырӷәӷәар иҵегьы, убырҭ Аҟәа еихо иалагоит. Нас ара аԥсҭазаара ҭацәуеит, нас наҟынтә ишаӡә дааир ауеит, уи ҳбызшәа изымҳәар ауеит, изхысҳәаауа, абра иаҵшьны, иазгәаҭаны иахьынӡалшо ацхыраара аҭахуп. Араион аҿы, нас, апроблемақәа рацәоуп, ижәдыруеит, уи ани аҳәара мариазар акәхап, аҟаҵара цәгьоуп аҳәынҭқарра дуӡӡақәа рышьақәыргылара, аха ҳара зегь рыла ҳа ҳахьынхо ус иҟоуп, иҟоуҵар ауеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп, зегьы ҳнапы еикәыршаны ҳаицынхар, ҳҳәо еиқәшәар, абарҭ зегь ҟалоит. Иахьатәи аамҭала азыҳәан акультура араион аҿы, акультура аганахьала имҩаԥысуа, нас, ирацәоуп узҳәаӡом, избанзар аҭагылазаашьа зегьы ижәдыруеит, Аԥсны иҟоу, адунеи зегьы иҟоу, убри инамаданы акультуратә хҭысқәа хәыҷык иаангылашәа иҟоуп, аха акультура аусура ганахьала уахәаԥшуазар, аусура даара ибзиоуп. Иахьатәи аамҭа ала иџьаушьартә иоуп, ацхыраара амазҭгьы, иаҳа маҷк инеиҳаны, акультура хаҿсахьа аҽаԥсахуан. Ус ара шәзыҩнагылоу ахыбра жәбоит, иҟаҵаны ҿыцны иҟоуп, аҳәаҿы игылан, аремонт рзыҟарҵеит аҩбатәи аихагыла, администрациа аԥхьа. Маҷк иазгәасҭарц исҭаху, еиҭа апроблемақәа рацәоуп, уи жәаҳәара аҭахума, зехьынџьара ишыҟоу еиԥш ҳара ҳаҿгьы. Ара адунеи культураҿы аус ауеит ансамбль ду уҳәартә иҟоуп, жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль Ерцахә, сахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп акультура ҟәша аиҳабы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Вианор Лагәуа. Даара џьабаа адбаланы, убыс еиҿкааны, еидкыланы имоуп, иааџьаушьартә иҟоуп аҿарацәа аус шыруа. Проблема иахьатәи аамҭазы ашәҵатәы, уи еснагь иҟоуп асценаҿы иԥшӡаны ансамбль убартә еиԥш проблема, аха ирымоу аҽазыҟаҵарҭа ҭыԥ рымаӡам. Ара асцена даара имаҷуп, уҩыза ишырҭаху, артист иҽеиҵыхны иҽазыҟаиҵартә еиԥш уаҩы аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Администрациа аиҳабыра убри азы ақәгәыӷра ҳарҭеит, иҟоуп иҭбаау азал еиқәыршәаны иахьеиқәыршәаша аҭыԥ, аха афинанстә ҭагылазаашьа убыс иҟоуп, ҳара ҳамчала уи ҳалшаӡом, араион аҿгьы аҭагылазаашьа цәгьоуп, убри азы ахыбра ус баша игылоуп. Убри цхыраарак ауны аиқәыршәара ҟалазҭгьы, ансамбль иахьатәи аамҭала Аԥсны иҟоу ансамбльқәа инарывагылартә иҟоуп, убри аҩыза аҩаӡара рымоуп иахьа, иаҳагьы артистцәа даара ргәы иахәарын урҭгьы, маҷк ргәы шьҭнахрын, асахьаркыратә напхгаҩгьы даара деигәырӷьон уи аҩыза ахҭыс. Аиҳабы еснагь иҭабуп идуӡӡан ҳәа иаҳҳәоит, абас игәы камыжьӡакәа, данааиз аҽны инаркны, абри акультура шьҭыҵындаз, дҳаҵҳаҵо, уи игәы азыбылуеит, уи иара иԥсҭазаароуп, еснагь дашьҭоуп акультура, Очамчыра акультура аҩаӡара ашьҭыхра. Аӡәы дибаргьы, аҿарацәа, уи ус акәашара уҭахӡами, ашәаҳәара уҭахӡами, ухы ԥушәар иалҵуазар, уааи игәаҳҭап ҳәа, абас иааганы драцәажәаны, убыс ансамбль иалаиргылаз даара ирацәаҩуп иахьа. Икахәхәа ианибалак, акәашара иақәнаго, аҭеиҭыԥш змоу анибалак, иааигом арахь. Убас, ааи, иааиган драцәажәоит, абри иаанаго, абри аҵакы, шәара Аԥсны ахьӡ ҭыжәгоит, џьара шәцаргьы, шәара ишәыхәаԥшноуп ҳара ҳажәлар рыӡбахә шырҳәало, убыс драцәажәан имаҷыҩӡам иахьатәи аамҭала ҳансамбль даара угәы зырдуша аҭагылазаашьа убри азы ыҟоуп, даара уреигәырӷьартә еиԥш. Иҟан аамҭақәак абас, азҵаара анықәдыргылоз, абра аус жәуеит, шәгәы ԥымҵәаӡеи ушьҭа, шәаҟәыҵ, шәца ма Аҟәа шәеиҭаҵ, аха ҳаназхәыцуа, ус иҟоуп зны-зынла, нас амшқәа зегьы еиԥшӡам, угәы ныԥжәалак, зегь кажьны сықәҵыр иаҳа еиӷьуп ҳәа, аха нас уаназхәыцлак ицәгьоуп даараӡа, инеиԥынкылан акыр шықәса аус ануулак иуҭахуп аџьабаа ахьубо, еиӷьны иҵегь еиҳаны ак ҟауҵарц, ауаа ирбарц. Амузыка абжьы саҳауеит. Сашьҭалан сыҩнала. Ашәаҳәара бзиа иббома? Ааи. Иабабгәаԥхеи? Излабдыри быбжьы шыбзиаз, ашәаҳәара шбылшо? Раԥхьаӡа ашколқәа рахь иныҟәон, уа ианнеиз, Рика Георгиевна дсазҵааит, уа дҳахәаԥшит, ианылгәаԥха, нас акастинг ахь ҳааит. Акастинг аҿы санаиааи, уи нахыс иаҳа исгәаԥхо саналага, саргьы аныҟәара салагеит, уажәыгьы ашәа сҳәоит ара. Иарбан ашәақәоу бара бзиа иббо? Аԥсуа шәақәа, аурыс шәақәа. Шәак ҳазҳәап уажәы. Аԥсшәа. Ибҭаху. Шәнеила, ԥхьаҟа шәнеила, шәнапқәа еибыҭаны аҩызцәа ашықәс ҳаԥылап. Шәнеила, ԥхьаҟа шәнеила, шәгәы иҭашәкыз акала ицәымҩала сахьааит. Ашықәс, ашықәс, аиаҳзааит. Сара КЦП Қәашьынтәи саауеит абрахь аҽазыҟаҵара. Рада Гәынџьиаԥҳа. Бара Очамчыра батәума? Ааи. Мап. Бабантәи иаауеи? Кындыӷ ақыҭа. Ҳашьыри сукәыхшандаз, стәыла хәыҷы Аԥсынра. Сара снапқәа укәшауандаз, угәыдыскылон сгәазхара. Ибзиоуп, ибзиоуп, ибзиоуп. Мариам Бжаниа. Поёшь, когда готовишь, когда... Конечно. Когда купаюсь, когда готовлю, когда вообще всегда. Сара сачамчыратәуп. Бара ашәаҳәара бзиа ианбаббеи? В детстве. Баныхәыҷӡаз? Иарбан ашәақәоу бзиа иббо? Аԥсуа. Зегь удыруа зызӡаӡом. Сымш зыӡыз гәаҵа иҭыхо. Бзиа ушызбо сҳәоит аргама. Сара стәыла, Аԥсынтәыла. Сара издыруеит, бара бнапы дшыҵбыжьыз ҳара бзиа еицаабо Лера Тлеиԥҳа, аиааира ду ҳзаазгаз, ҳаԥсы ахьӡ ҭызгаз. Снится сон, мама за руку возьмёт и с собой навсегда отсюда увезёт. Мы пойдём с ней по морю из цветов. И во сне я отдам ей всю свою любовь, всю свою любовь. Уажәтәи ахәыҷқәа убыс еиԥш ҟыбаҩ змоу ыҟоума? Иҟоуп. Вот абас итәоуп ахәыҷқәа, ибзианы ирҳәоит, ибзиа рбоит. Я хочу вот что сказать одно, и как бы мой девиз в жизни — это дети, это моя жизнь, которую я свою жизнь и всё своё посвящаю им. Всё равно мы скучаем, не можем сидеть дома, дети мне пишут, я пишу. Как-то вот так вот у нас встречи сегодня появились. Готовимся к Новому году в городе. 30 декабря у нас будет праздник, новогодняя ёлка, и мы с удовольствием готовимся к этому празднику. Значит, вы видите будущее. Дети талантливые есть. Есть. Нас приглашают, нас когда услышали, нас приглашают на конкурсы. Мы участвовали в Гудауте, дети первые места взяли. Мы участвовали в Сухуми филармонии. Еремеевич нас, Нурик Квачия, пригласил. Дети, я хочу, знаете, что подчеркнуть? Я горда тем, что у меня дети поют все вживую. Это очень важно на сегодняшний день, вживую, чтоб пели дети. Ну, их надо приучать к этому. Конечно. Они у меня и приучены к этому. Только вживую и поём. Ну, чудесно. У нас нет таких возможностей что-то записывать, что-то переделывать. То, что мы знаем, то мы и делаем, и поём. Ну, удачи вам! Изакәи шәара шәзы Очамчыра? Оҳ, зегьы, сыԥсҭазаара зегьы. Ҳаԥсынтәыла, ну, ҳара иаҳтәу, гәыла-ԥсыла, ҳара ҳзы ибзиоу, ҳазышьцылахьоу, ҳахьиз, ҳахьааӡаз. Очамчыра ҳара ҳақалақь ауп, ҳахьааӡаз, ҳахьиз, ҳаԥсы ҭанаҵы абра ҳаҟазароуп. Сыҩны, сыԥсадгьыл, сахьынхо, сахьиз, сахьааӡаз. Аӡынтәи амшқәа ҳәарада икьаҿуп. Убри аҟынтә, мышкы иалагӡаны ҳзыхьӡаз, иҭаҳхыз абриоуп. Ҳара ҳаҟан ақалақь Очамчыра. Ари мышныҟәоуп, абзиараз.